Mag-standby. Hi! Okay na. Sa akin ka muna. Madali na. Say happy birthday kay Tito Francis. Happy birthday! Happy birthday! Tito! Francis! I love you. I love you! Ay, paano naman yun? Hindi ka nakaharap. Airplane! Dili, mag-Gangnam style ka para ang Gangnam Nam. Ang Gangnam. Sandali. Hey, say, kiss ka muna kay Tito. Oo na, mamaya na. Pating na! Sige na. Wait. Saan? Si Mama, Hi ka, dali, hi. Ay, ganon. Happy birthday. Happy birthday, Tito Francis! Dali na, hi na. Doon ka kay Mama, hi kayong dalawa. Halika dito. Ay. Hi ka kay Tito Francis. Hi, Tito Francis! Dali na. Dali na, sabihin. Papatayin ko na yung TV. Hi, Tito Francis! Anen? Happy birthday! Happy birthday! Tito Francis! Tapos, I love you. I love you! Ano? I love you! Love you! Alin? Love you, Tito Francis! Kilikili mo na. Pakis kay Tito Francis sa kilikili. Sa kiss. Okay, bye-bye. Bye, Tito Francis! Happy birthday. Happy birthday!